Эфирге сонуннар өтөкенен. Жокускай алын сүйек кылахан өрнәчләре үгес булбут халыбынан үйрәхтәрен салгыллар. Онтон 9-11 кластар келер бәдіндейніктен бәтін сәғадере ме осқынаға тиен өрнәчләре. Үйрәк болғучы санитарны ердебелі тұтуған тәрелер. Бәхестен ақсыз кадер класс өрнәчләре дистанционны неманан ұғуылларларын салгыллар. Бұтуынан бұғарыны бүгін ұлынылар. Республикаға обыстыбанай сердерге коронавирус утары бүгінел бұтыту ғулур сертификатынан онына QR кодынан келер ектірі. Тұстан жағылға Елдархан Айсы Николаев Илей баттады. Сұқуынай састырын сеппет жоңға ердебелі алтынни сүрбәйіз күніттен бары театрға, музейға, библиотекаға, культура орағайдыргар кереғі. Онтын сүрбәйіз жылатын фитнес клубтарға, жарықтанар спортивнай салаларға, бассейнға ердер болуқтыра. Сетіне маңдайы күніттен QR кодынан ресторанларға, кафеларға, остолы бойдарға, оны банкеттір салаларға келер ектірі. Үйәбілі ұлығығар нәйлейіне коронавирус ұлары қатшақтағын мерені түхі тұтуғарын контролуыр ғырейден үйдалар. Бүгірді қарчықтағы мерелері Джон Сергейтен нәпшестіміне сердерге өңінің ұрар тәрелтелер түхі тұтуғаларын контролдуыр ерейделері. Олыстағы административный қамығыя полиция онынар ұспатребнадзор тәрелтелерін үләйеттері нәделіға иккете үсті ұйдалар. Қалар бұт тұтуғалына, мен күрі нұршынелі бағы көрмешті. Протоколың оран ең үші күністіңілдер. Анты бұра сенттігі нұршынелі проверкалар Икитанча юрубир сыллах күрдерінден юхабир улуғығар административный хамығы юлахеттері тәрелтелерге тұттан тақса, полиция юлахеттері фрестивіне серге маскаты соқсыл жүбіт жонға 16-та соқуыны кәспеттерін тоғылыр, протоколың орындыр, орайоннағы соққа жылы тәрейбіттер. Общественные сендеры бербиркелерин таһанан полиция үләһеттере хамсы гырынын ылжыгыт онна ырыга кытталтыс буджон бая харчактаһанын төтү тухалларын жейлерге сылжан бербиркелер. Коронавирус инфекция кылыптан то полиция отделы то постоянно профилактическое мероприятие болулар. Патрулю, самоизоляция, антар жандыр маска то жандыр бейбелейда. Оны тухары протокол тулараган. То бу самоизоляция кенер түйәбеле тутуғалар. Маны постоянно бербиркелибит, патрулю. Патрульдер тахалар участковой дар бажавыт. Оны бәлбек келебит, жәдерекі бәхавет манды. Түніктерінен әрияне барғыт та. Пока бір департамент болып, дұрдың самоизоляцияны кәйінді. Бүгінгі күнгі үйәб рулығығар 369 кейі қамсы ғырынның ғылды сытар, бәйіне қатшақтағанға 115 кейі олырыр. Татьяна Потапова, Никита Васильев, Александр Адамов, Саха телевидениеті, үйәб рулы. Президент Владимир Путин айур бахардарын омолларыға үлілебік 4 республикалық тоғыр бочуатта граматынан ата. Бахар омолларыға варинай бұғыр үлене сатабылақтық терейін сұнтар ұлығын бағылығын солбиячы Николай Александров, волонтердары күттөрелер кейін директорин солбиячы Айлан Винокуров, юридической полицейской колледж ұстуджуан Алексей Леонтьев, онына таттан еңеген бағылыға Егор Павловны ғарадыланылар. Маны Сергей Абрабытылыстыва әрзідәтерін бастықы солбиячы Дмитрий Садовников әмен ағарадыға түйері іспейгер кейірді. Бүкіндерге республикаға білдерілебет социалы акция чәрчетінен чұрапчылығығар бағар ұтары, оқсуғар әтерәт, өйдөтер, сәреттер үлені ұтар, сейілі чұрапчыдаға көлігілер бүткеп сейілдер. Чұрапчылығығар бағар ұтары, оқсуғар әтерәкке ағон алтта байыз үлілі қамсы сылдар. Республикаға бұсыл мұсыстар ұйығар тақсы бұд социальный акция чәрчетінен бұйылғы сылға 300 бүйін 2 елға GSM модульден бағары білдері үзішәтел тұрда. Бұйылғы ғылаққа бұйы жүріпті бұд орайонын үрдінен 14 бағардақ бұд. Хүйілбі ғылы күтті тәңгіне атаққа хүйілбі ғылаққа 32 бағардақ бұд. Тел тұхата ден жоңғы түйінгі біремеға, ұтуяғатар біремеға күйіске Улахан песта харар, буруа дуу, сылас, салгын дуу кәлдағаны. Джон онтон түргенник бүйханарға біреме түргенник берерден әтәбет. Бұл акцияны бігі бағарны үләхеттері муниципалитеттарға тұттарды бұд. Бұл пажарны извещатель бүті батырайынан барар бары хоға түйет мәхтәк, бігі итіне атығы түйе бағара тарқата бұд. Маңның акция үксін Әлбі қоғылағы қымат араңаға керер ұйыларға тұғылынар. Ол күрдік Мария Куприянова төт күрі оға Амарық еті ақсияға қыттан мақтала мұңғыра соқ. Бияға бәхі әрие жылыптыра, әлбі қоғылағы тұрынан ақсия болар дендер, оны істеме түтті үйеріңі кітары сөбілесіппет. Бихи дәревінеттен оғылар бұтым оны үйеріттірәрі жүріпшек өхін келбіппет, оны бұ ханға тұлғамыд бұ оңыстан ағайық біреме болды. Маналар бұппыт, бұ
нигинен хин уже хин кинжаса озде. Хорукку. Хорукку. Чурапчитама пожарная тирати лехеттерегер манник аксия гиталларынан бейсмия атыттан махтана бут. Букурдук бахар утары жонгы саргега саратар улялар сылы эргитчи булан бұгытнан ыдылалар. Андрей Лорионов, Яна Сидалишева, Саха Телевенета, Чурапчи. Саха Сарентемир Солнар компания купила вагонаргар сюрбе бірген чепчетеля билет атыта келер салгадир ухата. Чепчетеля билет реалтын не уонюс күнітен сатылан сағылабытыра. Этені тағынан Владивостокка, Благовещенскайгар, Клудскайгадире пересадката соқ сыры әлбәді. Мантадыла Владивостокка уны Благовещенскайгадире вагоннар күн көті-көті аяндықтыра. Онтан Иркутскайгадире ига сәттетет олысты барықтыра. Маны Сергей Хая Бағарар қайысқаға жегіргенген чепчете көрілілер, оны туғанан купайла вагонға билет бейін біргенін түрен плацкартынан аянны қысып. Социальный газ тағытос қолодой дүрдінен алоққа кейрер Саха Сергер Бүліға түйерт аңар тұғынша ғыл қабылдыға. Біреген Джон Сергей Саха Транс нефтегаз тәрілтеға сай апқалар берелілер ұйталағалар. Олар әрі үлі бастығы түхімеғаттен арас ұлыстық өрі өскүр, ғонлық қалғаға қатас нейлеген кескіл түйілбетін алоқта оқтыр өті бестілер. Маннал туын ұшастық бар әрі үйе әрі күйоқ төрен сетімегер қол болмады. Оның ағылар тұру орса сатабыттырадағыны бүгінге күттенне қоруй суақ, нар туыраннен аққастан елдер. Онтон газ улахан турбата қарақтарын далығар улуса тардылан сатар. Газ сетиме тоғы салғы тардылы батығар төрует әлбәқ, турба ғағы ағарар көмтата намығағаттан сағылан күйоқ төлінен қачи схемата суығар тие. Маныға республикаға социальный газ тағыны алоққа келдерейге петтәқ Сахатранс нефтегаз компания кәдер сылғы ети схемаң ұғылу ден бұғарыр. Онлық түгенгері кәскіл түйелбе лоқты оқтырын жеті газ тағының сөп. Арас инстанцияларға барылығыр сөре хаты бұд. ТСН тәреемет, ТСН тәрдек бітіне онлық чәпчеке болу дейіптері дағыны әме бейіға атқас келбіті. Мен бәйім 2016 жылаққа Со кра голубунан манна келемин олорум диханабутум уже олорум уже улаптыра осколону петердилер олихин му до сих пор живет сох. Газ сох полан бу манна лороджонор бары экшвиролор баттар бары корак колорлор. Антон маханан оттор буллахна бир вазик хетте тенча бир кра вазик мас. Кынсто одо контон бир вазик тен иккерен дилетие буллай. А то икгаватен үс вазик лыхна. Вот он без тынчал. Хюльбет тынчал варахал маскар. Укар была нас савара, эльбах барар была. Олеген улхан проблема. Олеген джаннар бары. Те тут там бараннар. Глорок кехтарху. Сон салгыбын хаспыт сайын Горной Берджгестегар республикаға 2 убағас тобоғы растыр станция үліға кербеді. Станция үлетін қамнағын туынан Адалина Тастырова білемін әбет сүжеттігір күрі. Нәйліктен 500 метрі тәйтші тұрыр станция суыққаға 300 куб обағыз тобоғы ұрастыр көмталақ. Куаған обағыз тобоғы 6 емкасқа суыраллан технической уғы көбілуен, күгінің тұрыңна қонутығар, сайының үраққа түхер. Осы система табыла биологическая очистка. Барда тоқтан фекалиттен бәдім бәдігер ұланы бактериялар өскілдер. Ол өскендер ұланы фекалиен хиллер. Переработкалылар, онна бүтәгер ұттан растамы тұғдаққар. Отут бірігенің ұттан қайылар тұттан тұрауыд, тауы етер қаңа өлелей тұрауыд, өлебітін ұттығыр күсті ақтығыр кейлелік бет. Станцияға біліңі кемге түйет оператор сол бұға сылджан, лаборант онна салая чүлелейлер. Аттан баста мұнда фекалқы өлен фекалиетін өкейлігер тұғын ұрындықлатмайға ұрына бұд. Так, каз кубы хүйеке бүтін, қантын ағал бүтін, терліктетін, масынатын нөмерін хұрына бұд. Та онна астымына үлі біттен завод фильтрін растағына ұлыған дөқсіз қал бұды. Станция күйе білігін үлілі тұрар бары толыру қатшылығыла, онна саңа тұтылдар әбиектері кітары ұчоттанан тұран тұтылы бұда. Адлена Тастырова, Михаил Мардовской, Михута, Горнай, Бердігістіғ. Жүкусыге бүгін өрін торуасқа ағандойды тағы күнігер болғойын көрбет саты сылжатшы ден акция сағыланды. Мөлтоқтік көрір ұлысаға саты сылжар жон күхалғатығар анамы тәрәхіне ГОС автоинспекция өлеттірі ұдалылар. Кенлерге көрбеттір республика тағы библиотекаларын бірісті бетелері әме күтпістілар. Акция күттілақтыра соппардарға өйдетір кепсетей ұттылар листовқа түнгеттілер. Жүкусыге көрттағы сол ғиске күттіл соқ болудын. Қатшер инспекциядың күтті бұл болғойын қарағанын көрбет сатығы кейден акция етірілді бүйт.
Он на букурдук билигиннерер идебиниктере тунгеттибит. Кордалохтахтар гаретер боллака бу кербачаннар арасиринен элбахринен хаджактаринхаб. Он на бу бар билер букурдук коракка бу кербачанга хаджар бу плиткаларин хохтар. Онон баре болгамтолах болокайн. Антонекс Күрәлік сұятынан ұроттар доғырдығыларын жетін коллектива 4-2 сағайар жылы сағылады. Күністата культура жетігер алтар алжытарыны ұчынай оннары тұғар бұлаға көліләді. Айар жылы арасын ұроттар көстюмдерін көрдіруінен арындылар. Оны тәңгер республика жақталырғыр ананары қартысқа бұстап көтірді. Өтчет бұлғақытығар ұғыкелінге сайдық тағылы кварталы ден креативный кластер туғынан бір егі білгендерділер, күністата ұғырдығы жетігер арас қабанақ тәрәйін бұстала соғы ұтылынна. Бар антик противоковидный условия бүтүн тутуган турамыт каралан коллективтер бүтүн жарыктан тура этна время ден шоу белем жабыт бирдак интервене 100 коллектив кыттар 5-6 кеге жагыргор болчалы онда баллагана бу билеген этна костюмерная ден дефиле якус разных национальностей выставка-то была турар. Он навалага на эксподенгами Араса Мухтар, Тувиннар, Корейдар, Армяннар, Мучалар, Бейнарин, Олахтарун, Джахтарын, Хайдах, Джели Ахтарын, Олахтарын, Кэмдерен, даже Аскелен, Робой Духотин Сев. Котоглолинге федеральный университет Урагайгар бүкіндерге Россия Котоглу илин чахгар остуджонларга спорду сайындыры туғынан жүлігелер. Госдума ихнен хүлелер үйренәчілер дробияларга ронна физическа итилергер экспертный себет бусыллағы улетін түміктүр тірәйін бастақытын ұтылар. Тустах тірәйінге Москва, Санкт-Петербург, Екатеринбург онна хифу экспертлер әкітталар. Кеңдалағына ғыртығы кәмегер Национальный футбол лигатын баскетболға студенттер ассоциацияларын күтті сөбілен түйесілігі. Итенде Хутугулу ренге федеральный университет Россия студенттерін спортивный клубтарын ассоциацияларын кирбетін туғылур сертификаты тұтуға. Онтын аспыт күнне эксперттер, преподавателер онна студенттер күттілағы баскетболға матчынан түмікпәділер. Индики студенты бұд лигаға керелдерігер. Атын көрінеге кітта бұдарете сүрдіақ тоғыста ғойле бара тұрар, именно дипломатическе өтетігер. Онтан именно қанны фонда кітта бұдарете болақ бұдна беға ола стратегия 23 сеттен бар. Ол фонда кере бұдар беға олан именно грантовай тұха керек тақпет. Именно ол грантовайге кере бұдар беға именно сүйенскі спорт бұдығы бұ, именно сүйенскі лига кіттанлар сүйена бұдығыр тоғыста именно иніка хардылырын ғ Соның мүтетін не көрсе қадері?